ua matou fai. Le toto e olai ia moe mangalo ai. Ma matou sa umai I le nei po. Atu ana I le po amalama e le au a fio mai oi. Ia tatou mafutai ma e tausi ia mai ai matou vi ai ai le oi. Ua fesoatai e le pule o le pō ma le pule o le ao. Le pōngisā o le pō a mou atu, ma le malamalama o le aso fou lea ua o mai. Ua momoli mai foi le tō whanga mālū, le aulia o le maleifu o mai I whanunga o liori. O le pule ami o tonu lea le atua, ua whaifo le au noro na rofa. I le whanau o tangata. Ia whamanuina lo na suafa pa ia e whawawau. Tātou Tapua'iga le atua. Le atuae, ia e tūla I mai, ia e whamasino le larolangi. O wā oe te whaia nuu malawa mautofi. Tātou tatalo. Ua e tatala le aso I lau matango fie le avea le atua. Wala whai mai I whanunga oli Samoa ma lau whanau. Mātou mua I o atu e vi ia ma whanene ina lo ma malu I le asafo. Tō mai alau pule a mi o tonu le atua. Ia nofo foi le matau ma le whamaoni o mātou langona. Se o mātou avatu ai tau langa e te tau ma le Tapua'iga e mali. Ia pa ia I lo ma malu le atua. Ma tele ai pēr o vi inga e whawawau. Amene. Tātou pese le atua le pese fitus furu ma le lima.
le faitauina o le tusi paia, tusi tu filifilia o le asolo le tusi faitau aso, lau tusi o salamo e valus furu le lua, o le au faitauina na ngai fuaitau le salamo. Salamo e valus furu le lua. Whaafonga ia fionga le atua. O lo tu le atua il whaapoputonga le atua. O lo whaamasino ia i luma o atua. Tau te whaamasino ma le tonu se ia awhea. Ma o tau whailonga ina e wa mio leanga se ia awhea. Ia o tau whaamasino ina e wa vai ma e matuoti. Ia o tau tau a mio tonu ina e wa puapua ngā ma e matitiwa. Ia o tau whaola i e vai ma e matitiwa. Ia o tau lawe ina i la toa i le lima o e a mio leanga. Lea tuae, ia e tūlai mai. Ia e whaamasino le larulangi. A wao oe te whaianu uma lava mautofi. Whamanuia le anganga o tātou whalongo i lona whetalai mai a le tuspaia. I lona mamalu pēr le vi inga e whawavau. O nai mafau whaunga whale anganga e tomua ai le aso nei. O le manatu au tuolo iai le tusi whaitau aso, whesanga inga male atua. Whesanga inga male atua. O le salamo e valus furu ma le lua. O le salamo o lo whamatalaina o le pese na tūsia le tangata ingoa ia asafo. O asafo o ia lea na tai mua i lona siufofonga maalie le langi ina o vi inga. O le ata mai foi na fatu ai pese. Na pepese ai Tapua'iga Israelu i ona po le whenga inga tuai. O asafo o le tangata o le musika. Sa whengai ona po ta vita ma Solomona. O le leo maalie o asafo ma le ata mai le musika. Sa pese i luma o le atola au o le atua. O alu watu le solo a Israelu i Jerusalema. Lea foi e whapel mo li mau o asafo. Na ia fatuina le salamo le valus furu mo le lua. A mata to toa asafo. I tau manga o le oranga i ona po i lalo puleanga a Tavita. Ma Solomona tupo Israelu. O le salamo le valus furu mo le lua. O lo whaunga ina e asafo e momoli ai. Lana ngā ruenga whaperfeta. Le ngata mo tai o Israel. Ai whapea foi le awao tangata umalava. O le au tu o le salamo e valus furu ma le lua. O lo whaasanga ai asafo e tola ulau. Le mea tau o le whamasino le ami o tonu i le lalolangi. O le popolenga o asafo. O le whaiva whamasino o le lalolangi. O le tofia le atua na tuu i ona taitai. Nā tau te whai ma whamasino le nu. Peitai, ua whapio pio le whamasinonga e whamasino. Ma ua tele ai le manua o le tangata mativa, o le tangata ua puapua ngātia. Ma le tangata ua matu oti. O amionga maanga whamasino i ona po asafu. Ua lātou whapio pio, ma whaalo alo whamasinonga i le tangata ua amioleanga. Ua avea maala ua oro pala atiri ai. Le tangata puapua ngā tia ma le mativa. Whapea foile ua oti ona mātua. O le alanga ino le salamo e asafu. O le whaia ea o lona loto i le tū o le mamalu o le atu. O wao whamasino le lalolangi. Nga tuina mai e le atua. Le whaiwa whamasino le atua. E tau ave e tai. Ia po whamasino le lalolangi ma le nuo Israelu i ono po. Pei tai o le mai tau o le whatupese. O le ami o tonu whamasino.
ina ua lafo le avenga, ua puapua ngā tia le tangata, ua mativa le tangata, ua awha ina maolo pala ina le ua matu oti. O le au ngani a safo i le atua, tula i maia le mamalu o le atua o le whamasino tūtasi. Se ona whamasino le lalolangi i la nami o tonu. E sa au whai le whamasino, pea o na tola u lau ma tā upu o se whamasino. Ai a o ina lau le i unga o le whamasino. O na tū le i lunga o le whamasino. O le wala au le a safo i le pule a mi o tonu ma le pule tūtasi le atua. Ia o mai alo na mamalu ma whaalia na mi o tonu. Se ia whasa o sao ma whātonu tonu. Whamasinonga o le tonu o na whai. Ua awha ina aile whanau o le atua. Whanau o le atua ma le atunu pele. O le Taeao sengi ua afua. O lea ua fofola e le atua le aso fau mo e. Mai tato uma. Mo e sauni ala usu ia ufaiwa tutofi. O au lava singa ma ufa moe moenga o le aso. Mo fa sauni le fa utauta e fa sanga iai. Ma lona fa taunuina. Ma ua mana ia foi. Le au ngani ma le tatalo le fatupese. Se toi fa manatu mo i tato. A e la asia o faiva i le nei aso. Ma le iai o le folau o lo wola i tono le aso a mai le atu. Ia wha masino oe i lo wola. Ia wha masino ma le tonu lo mafau fau i lo wola. O wā o lo tūla i mai le wha masino e tō tasi. O le wha masino sili e ou le ami o tonu. E pūlea le wha masino ina le tangata o lo noloto. Nofo sauni. Ma ia vea mā tātou te talo mua o le nei aso. E tā whātonga ma mate i le atua. Na ia la vea i mai o tā lota. Nei tā se ma whaasanga i le angasala. Ma le leanga i te tonu o le nei aso. A pā ia o whaiva ma whaatino ina. Alo alo sā ne ia vea lo whaiva. E te whau wai se leanga. Mo le a whaina o le isi i tangata. Ai la asia foi le sio manga. Ma tā milo lo wala i te tono le aso le atua i au fuafua. Whautauta le leilo loto. Nei fatu ai se leanga. E a whaina i le isi uso a tangata. O le a mio e te whaia i nei aso. Ma le taita inga o mafaufau. Ia alo saa. Nei whai ai o mea leanga. Ma mea le tonu, ma mea le sa. I to tonu o le aso nei. Ua o mai le atua. Ua ua tula i mai le ami o tonu o le atua. O lo feo ai whaatasi ma le soifua ma le ola i nei aso. Tautuana lo soifua i to tonu o le aso. Awa nei pispisia i le leanga ma le angasara. Awa foi nei whaasanga lo wolo. E mau le whaia o meleanga. A ia uli masao. Ma ia wha masino tonu lo loto e oelava. I lo wola matau i le atua. Ma le savali i ala o le amio tonu. Se ia tau manu ia lo wola i te tonu o le nei aso. Ua au mai e le atua. Ma Iesu ke riso o le wha masino sili. Na pula na amio tonu. Na waifo la na whaamsinonga mi o tonu i le alofa. Wa ia whai ai le tongi ola ma le lavia. Mo i tātou le whanau wanga sala. Tātou titaro. Wa maalia lau pule le atua lo mātou tama. Na wai mamori foi lo mātou ola i lau lava pule whai tō tasi. E au lia le aso fo. Wa mapu malie ma lo longa o le pongsa o sora. E moni na ta oto le tangata e pei o le woti. Au lau pule wa mātou wola. Ma mātou mauai le aso fau. I le oli o le mātou o fie ma le file mu. O lau fio ma le pule le au noa i le mātou wola.
Whawhitai ua malu le tofi o Samoa ma le manuia o na tangata. I lau pule whaafoe ma lau taitainga lofa le atua. Ua ala usu mai lo wa lofa. Ua mamori mai le malosi o mātou tina. Ua la langa foi mawhauwhaunga o le whautauta ma le whetala. Ai mese lava o lau tumu whaleanga. E ta pena ai lo mātou ora. A o whaasanga atu I whaiwa tō fia. Mātou o manga o le nei asa. Ua inu malia lo mātou ora I lo le lei. O manuia o le tino o le mawhauwhau o le anganga. Ua leo tu vā le aso o leo noa le itu asa. O la wami o tonu whaifo lea le atua. E nofo tu wāwai ai lo mātou ora I le whātau wā. O wāwa tō ina I le pule mea sili sili. Ma le māua lunga o lo walofa mo I mātou. Whawhitai lau tuspa ia wā o mai lau whinangalo. Whawhitai a nganga pa ia le whaamalo si mai. Wa e tō matau ina pēa o mātou ora. Ma e whaamanatu I o mātou mafau whau. O lo pule la wami o tonu. O lo so I fua o le atua o le whaamasino ina o lo mātou ora. O le pule tu tasi. E o le ami o tonu e whaola ina ai. Ma lawe ina ai le tangata I lo whaavavau. Whaafitai e sili me umono Yesu Keriso. Ma le whaola tanga na saunia mo lo mātou ora angasala. Whamangalo sa mo le atunu angasala le atua. Alofa mai o mātou ainga. O I mātou mana I mātou whanau. O I mātou lava o tangata to I lalo I le angasala. O whaia ina lo mātou ora I le tau I vinga ma le li o le larolang. O whaasanga ese o mātou loto. O mātou furi tua I le paia o le alofa. Ma lau ami o tonu le atua. O whapio pio o mātou wara. O se o le taitainga o mātou loto. O mātou mafau whaunga foi le atua. O mātou mafau whau I mea e whaoso fia lo mātou ora. E a whai ai le leanga. Ma whaina ai lau whanau le atua. A ma ngalo lo mātou wala wina I le whamaoni. Lo mātou iai tau tua lau whiau. Ma le whaasala lau wina lau tala le le. O whatai tai a lunga le atua lo mātou ora. O mātou whau ngā whalinga ngana e mamapoi. O le o le taele o mātou loto. Le ola e ofo ina atu moro maro. Ma le ngā luenga le ka le sia I le laurang. Wha ma ngalo I mātou uma le atu. I lo lava alofa tu noa. Leo leo mai o tangata. A o la sia whaiva ma taunu manga o le ne yaso. Leo leo lato nganga. Ma whatonu pēo o tangata le atu. Nei alo alo sā I me leanga. Ma le whaia o me le tonu. I to tono o le ne yaso le leiwa e au mai le atu. Manuia le alu whaiva o Samoa I ono fuafuanga mana whea. Pa manuia ngā luenga tā lai le kale sia I Samoa ma tunu o me mau. Ia mana pēa lo whina ngalo o langaina. Ia manu malo pēa I le loto le kale sia. Lono whasino manga mai a te oe. Ua le whasala lauina o lau tala lele. Ma le whama maluina o lau suafa I le laruranga. Manuia Samoa wa ta ape I ta whao le laruranga. O lo whasanga mai o lato loto o mole manuia o Samoa mai. Ia tau muli muli lo wa rofa le atua. Tau sia foi whanau o Samoa o saili malo. O awa onga ma whaiva te tofi o sopo vasa le ora. Ia iai lo manuia le atua. Ma e wha manuia wha moe moenga ese o le ora. Ua tuni matai I le tau mawhainga I nei ona po. Da vea I Samoa mai mala mawhainga tau le nei ora. Ia tū ma pule la ua mi o tonu. Leo leo ai le atu nu. E malu ai lo na tofi. Ma na whanau la lava o le lumanai. Whetalai mai pēa le alie. Tau fi maulo mātou ora. I o lava ao anga le lei. Tā tau ma lau fia o le nei aso. E tonu ai ma le lei mea mātou te whai. E malu ai foi lo mātou ora. Lo suafa pele ke riso o mātou ora me wala au atuai. Amen. O le pese se lau walu sifuru ma le fitu. Tātou toi pese ai.
le te talo whamanuia. O le file mu foi mai lau fio le atua le tama. O lo sili lava I mea umalama. Leo ina ai sa moa na tangata. I le poto ma le alofa o le ali o ke riso Yesu le whaola. I le malamanuia o lau fio le atua le tama. Le alo ma le anganga pai. Ia I lunga o Samoa ma Samoa uma I ta whao le laruranga. Nei ona pō ma Taeao se I whawawau. Amen.